Mae Sioe Fawr 2023 ar y gorwel. Eleni eto, bydd S4C yn dod â holl ddigwyddiadau'r maes i chi yn fyw, arlein ac ar alw. Byddwn ni'n brysur ar bob platfform cymdeithasol a'n gwefan. Bydd hyd yn oed mwy i chi wylio eleni ar 5 ffrwd fideo byw. A'r cyfan ar gael yn fyd eang ar Facebook, YouTube a Click. O 8 y bore bydd 4 ffrwd fideo byw yn canolbwyntio ar y prif gylch, yn rhoi cyfle i chi neidio o un adran i'r llall neu eistedd nôl a gwylio'r cylch yn ei gyfanrwydd. Am 9 bydd prif ddarllediad S4C yn dod â holl gyffro'r cystadlu a'r arddangos ar draws y maes. Bydd ein gwefan a'n sianel YouTube yn llawn fideos o'r beef i wefr y sied gneifio, o fawredd y ceffyle i ddanteithio na chynnyrch gorau Cymru. Peidiwch colli'r un funud ymlaen ar Sioe.